Haleluya. Okay. Njengoba sibe bengekho Nkosi ke mayisikelele. Mandithathe nje imizuzu umzuzu bemnye. Bosoyiya ngixolele. Sisimata ndikubulise mntazikhaya. Haleluya. Nkosi kusikelele. Uyazi lithi izwi kaThixo buninzi ububi ubuzawulehlela ilungisa. Haleluya. Kodwa ke uThixo unalo kubo bonke. Haleluya. UThixo uyalisindisa uyaliphephisa kubo bonke ubo bubi. Haleluya. Nkosi ke mayisikelele. Izintsuku zokugqibela bazalwane. Unobangela ndithi izintsuku zokugqibela. Ithe iBhayibhile kuzaqala kuzaqalwa kwabendlu. Nkosi ke mayisikelele. Xa kuza kwehla izibetho uSathana okanye uThixo ezama ukuhluza ibandla funeka kuqale kuhlokohlwe ibandla ngaphakathi. Haleluya. Funeka iziphithiphithi zibekho. Iselixesha leziphithiphithi. Asiyonto ingachazwanga lizwi. Kufuneka uqale kubekho iziphithiphithi. Bazalwane kuyahluzwa. Kukhutshwa ibhokhwe ezigusheni. Haleluya. Kuyahluzwa. That's why iBhayibheli lithi nawubuya lubona umahluko phakathi kwelungisa nongendawo. Haleluya. Ukukhonza akokuhamba icawa. Haleluya. Ayikokuthini bazalwane? Ayikokuhamba icawa ukhonza, but kukwenza. Haleluya. Because nenkonzo isekwenzeni. Le nto kuthiwa yinkonzo isentweni isekwenzeni. So, hey, bazalwane, ndifuna nezinto ezinehlelayo ningaziboni as inantsika ezukungakholwa kwenu. Mhlawumbi nizalitolika wrong izwi kaThixo. Haleluya. Nizalitoka uma mhlawumbi kusehla izinto ibe ngathi mhlawumbi hayi nina ningathandazi. Bazalwana injalo. Nisezawuhlelwa zizinto ezinzima. Haleluya. But ukuphumela kwakho simbona apho uThixo ohamba naye. Xa uphumela kwezi zinto kukubi. Abantu babona ukuthi hey noma isandla somuntu besinozama apha kodwa besingenakwenza nto kodwa uThixo lo. Zikhona izinto ongenawuzinqinela umuntu ezenza. Uba uyabona ke apha akwenza ngaThixo apha kwenza yena. Haleluya. Kodwa zikhona izinto ubona uba apha lo ebengenakwazi ukwenza kodwa uThixo wenzile apha ngokwakhe. Inkosi ke mayisikelele. Kulapho ke bazalwane bazalwane asizoleqa miracles, asizoleqa zonke izinto ezenziwayo. Abazalwane bashiya imfundiso ebhadlileyo ephilileyo, bahambe beleqana neemfundiso neziwasho. Bahambe be Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Ndichochola ngabantu phaa endlini abantu ufika nomeza wam umeza wam uthi awandithinta apha ezintsukwini. Ndiyabona uThixo benza ngabom le nto. Undithinta apha ezintsukwini uthi kum meza kodwa uyabona uba kunesichitho apha kwindlu. Ndithi uthi kunesichitho apha endlini. Haleluya. Ndithi oh ngoku makuthini meza? Uthi ingxaki yenu nina nisuke ningafuni ukukholelwa emayezeni. Kanti iya uyele nje le ngxaki. Ndathi ungangxami meza. Ungangxami, ungangxami. Haleluya. Joba joba ibhidi wena ungangxami. Inkosi ke mayisikelele. Khawuyeke le zichitho sizayilungisa. Yeke le zichitho. Inkosi ke mayisikelele. Kudlule iintsuku zambini ingxabano ebekhona phakathi kwam naye. Haleluya. Ngoba ubetha umzukulwane wam lo ungaka. Ambetha wona umvumbo oqiqisho lwapha phezu komqolo. Haleluya. Uma ndibuza ebengekho nakule nto ambethela yona xa ucinge ukuthi oyena mntana ufutshane nombetha ngulo. Inkosi ke mayisikelele. Ngoku sanengxabano embi ngaloo nto. But ndiyaqonda ukuthi sekuncedile ukuthi ilungiswe ndim. Bengayilungisi bona bengabafazi ibingekho inkosikazi. Ngoba ngoku mna bendawufika senye into pha. Sencedile ukuthi ndikhawuleze ndilungise. Emva koko ndaye endodeni. Inkosi ke mayisikelele. Ndancokola nayo ndathi kodwa ke bendingenayiyekela into erongo ngolu hlobo. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. So ndijonga ukuthi emva kobe besandandicebisa uSathane uveze enye indlela ngoku yokuthi andibone ukuthi ndingumntu omile njani na. Inkosi ke mayisikelele. But xa sesiphinda ndabuya ndayilungisa savana. Everything is neutralized. Hallelujah. Because xa unoThixo bazalwane awukwazi uxabana nomntu ngento ebonakalayo ogqiba ungakwazi ukubuyisana naye. Andithi ungocela uxolo but xa enze rongo mbonise nibonisa and uthi make sure ukuthi niyavana. Xa ningavani anivani kodwa ume enyanisweni qha qwa. Inkosi ke mayisikelele. So ndiyambonga uThixo bazalwane kwezi kuzogqibela noba uSathana ezama ukulwa ngendlela zonke. Ndithathe utata kukulethi ngenye imini phaa ndamsa esibhedlele. Unyana wam wopha igazi kakhulu, phuma ngempumlo ugabha igazi namahlwili. Haleluya. Lithe la ugcwasa ivaskom oye ndakhupha amehlo nam ngoku. Haleluya. Hayi ndakhupha amehlo ndaqonda hayi mandimkhwaze noko andinawo inyamezela xa nje. Inkosi kaMayisikele. Sohlala esibhedlele kwabethwa 11 xa sibuyayo asinikwanga next. Next. Sometimes kwezinye izinto nyhani noba singaba phakuphaku kanjani zikhona izinto ezingenawuncedakala unless uThixo ufuna incedakale ibe nguThixo. Inkosi kaMayisikele. Sesibuyile esibhedlele naye izolo ndithe ndizama ukusebenza naye xa iqala ukuthi yagoba labhoko zigazi ngathi hayi mntana mntu awuhlale phaa endlini ndisebenze ndedwa ndenze yonke le nto endenzayo ndindedwa. Inkosi kaMayisikele. So ayizonto zifuna uncedwa ngoogqirha namaxhwele sonke, kodwa zizinto ezifuna abantu uNkulunkulu, because whatever God started he will finish it. Inkosi kaMayisikele. uNkulunkulu wasiqala wasidala singaba uzasibeka endaweni yakhe afuna ukusibeka kuyo ngexesha lakhe. Haleluya. Uma kufuneka ubhubhile, bhubha mntakaThixo, kodwa ubhubhe ubheke phi? Ezulwini. Ungabhubhi ubheke esihogweni. Haleluya. That's why iBhayibheli ithi bhetele ubheke ezulwini unenyawo elinye, bhetele ubheke ezulwini unesandla esinye, bhetele ubheke ezulwini unelihlo elinye, kunoba kubekho iphawu lomzimba apha kuwe eliza kubangela uba umzimba wonke uyolahlwa esihogweni. Hayi bazalwane, ayivakali. Iyavakala. So masinyamezele uThixo, masimkhonzele uThixo, masimthandele uThixo, masingabekwa zii-situations. Haleluya. Masisazi ukuthi izinto ezikhona phakathi kwethu zii-challenges ekufanele uba thina simelane nazo ziqinisa ukholo. Haleluya. Mandihlale phantsi ke bathandekayo egameni lenkosi Yesu. Amen. Undithathe down ndingelutho wandibe